Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent i tikkelt nniḍen ar srid akini seg Tizi Uzzu, anda ad d-nawi ɣef tṣebḥit akini d acu i d-yellan, d acu ara d-yilin ass-agi, mebla ccek d tikli ara yilin mbeɛd taẓallit n lǧamuɛa ɣef lǧumuhi n saɛtin, ad d-tili tikli tameqqrant nniḍen akken d-ttilint ussan akini lǧamuɛa, mkul ass n lǧemɛa, yettili-d wayakini di tmurt n Lezzayer akk d akini di temdint n Tizi Uzzu. Dɣa d tagnit akka di tṣebḥit, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim, ad d-tawim awal-nwen, ama ɣef wayakini, ama ɣef leqdicat icudden, akken teẓram, ar ddabex uḍar, ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel n la JSK. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim, nefteḥ akkagi srid akini di tṣebḥit, anda c'est l'occasion, ma yebɣa yiwen ad d-yawi awal, ad s-nefk asawaḍ akken ad t-id-yawi. Tzemrem ihi ad d-tessiwlem ɣer ttawil n 07 72 13 88 88, u d tagnit, kul yiwen ad aɣ-d-yini d acu yettwali akkit d wayen deg wacu i d-iḍerrun d akini ɣur-neɣ di temdint n Tizi Uzzu akk diɣenni di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Ihi, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ar 07 72 13 88 88, amer d lebɣa ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, s ttawil n Viber, akken i ɣ-yeshel bac ad d-nesɛeddi. Ad d-iniɣ kan di tṣebḥit-agi, dagi temdint n Tizi Uzzu, kulci yetteddu akken iwata, kullec d talwit yellan, ncallah ad tkemmel akka d talwit ass kamel. Ad d-tili tikli bla ccek, ad d-rzun aṭas n wid ara d-yekin deg-s. U balak wid kunwi ad d-terzum, wid iqerben dakini, ad d-terzum ar daki ar Tizi Uzzu, neɣ tettɛicem daki Tizi Uzzu, ad d-tawim, u ad d-tinim awal-nwen, imi tamurt-nneɣ attan tebɣa ad tbeddel le système-ines, axaṭer système-agi yellan akkagi ur iwulef ara, ur iwulef ara, surtout la jeunesse i d-yekkren, ilemẓiyen i d-yekkren, ur ufan ara iman-nsen di le système-agi-ni, atna di chômage d wayen nniḍen. Dɣa d amezwaru i d-yessawalen. Azul, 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 anwi d-, azul, lɛeslama-k. Merci. Ulac aɣilif, a xuya Muḥend Saɛid, parce que si tu veux cette, يعني cet appel, je voulais contacter directement la direction de la JSK. Aql-ak en direct, hein? Aql-ak en direct. Oui, donc, ma ulac aɣilif, ben, je vais vous rappeler parce que j'aimerais bien qu'il soit pas en direct. Voilà. D'accord, d'accord, vous rappelez après. Pour passer un message urgent pour la direction de la JSK. Vous me rappelez après, là. Parce qu'on est... Je vous rappelle juste après cet appel, hein. Merci, merci beaucoup. D'accord, ça. Au revoir. Donc, akkagi, donc, aql-aɣ srid, wi bɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ dakini, wi bɣan ad d-yawi awal ɣef wayen yebɣa, aql-aɣ dakini. Allô, allô, allô. Oui, allô, oui, allô. Aql-aɣ en direct, ur zmireɣ ad k-in-ǧawbeɣ, ma tebɣiḍ ad d-thedreḍ en privé, ur zmireɣ ad k-in-ǧawbeɣ tura. D'accord, je peux rappeler quand alors ? Je peux rappeler quand ? Vous vous rappelez akka dans 40 minutes à peu près, on va terminer le direct. Il y a pas de souci, il y a pas de problème. Ah ben, je vous rappelle dans 40 minutes. D'accord, ça. Merci, allez. Merci, il n'y a pas de quoi. Ça. Donc, voilà, siwlet, ma tebɣam ad tessiwlem ar ttawil-agi n Viber, anda ad d-tawim ɣef wayen i d-iḍerrun ɣur-neɣ. Azul, tikkelt nniḍen, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, akkagi tura yebda uheggi i tikli ara d-yilin ass-agi di temdint n Tizi Uzzu, akken ttilint tikliwin nniḍen di tmurt n Lezzayer, di temdinin nniḍen, di lwilayat nniḍen. Ass-agi nwala-d akken nwulef mkul ass n lǧemɛa, yella aṭas n uznuzu n drapuwat n Lezzayer, dagi tlemmast n temdint, drapuwat toutes les dimensions, di 20000 ar 50 sali d asawen. Llan wid i d-yettheggin drapuwat timeqqranin, llant drapuwat n Tmazɣa diɣenni, kullec yetteddu akken iwata dagi temdint n Tizi Uzzu, akken t-id-nwala dagi tṣebḥit. Nwala-d lḥut neɣ ssardin ur yeqwa ara ass-agi deg umarci, zdat lmarci couvert, ur yeqwa ara diɣenni sselɛa ass-agi-nni, d ass n lǧemɛa, ama d azekka imahat ara d-qḍun les commerçants akken ad zzenzen, d sselɛa taqdimt yettnuzen akka tura, rrif lmarci couvert, daxel lmarci couvert, yexlan d amnaṣef, yexla, axaṭer tteffɣen-d akk znuzuyen berra, akini ihi, d wakini i d lḥala, d ass icebḥen, lḥaqiqa, i tṣebḥit akini tagnawt teṣfa, d iṭij, d tafsut, yettɛeddayen kra isigna i tikkelt ar tayeḍ, neɣ akken qqaren s taɛrabt min dak, meɛna d lḥala tqeɛɛed, twenneɛ, akken ad d-tili, ncallah, tikli icebḥen, tikli ara d-yawin lxir i tmurt-nneɣ dakini di temdint n Tizi Uzzu, akken ara d-ilint tikliwin, ncallah, diɣenni nḍemɛ-itt ad d-tili di Lezzayer akkenni. Donc, di tṣebḥit akini d ayen i d-nwala, il n'y a pas grand-chose à dire, lḥaqiqa. Donc, ma tebɣam kan ad d-uɣaleɣ ɣef kra isallen n yiḍelli, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt n ddabex uḍar la JSK, ma teẓram kan belli iḍelli yerza-d yiwen n yimḍebber agraɣlan neɣ responsable yettikin yiwet n tfidiralit unadi neɣ uḥareb n wayen ifesden di le sport, yerza-d ar dakin ar Tizi Uzzu, Mass Murad Mazar, donc le président de la Fédération internationale de lutte contre la corruption dans le sport. Donc, yerza-d ar dakini ɣer temdint n Tizi Uzzu, yemlal Crif Mellal, anda i hedren, sqercen tilufa, ladɣa ɣef wayen yeɛnan ddabex uḍar di tmurt n Lezzayer, amek yetteddu, iweffi Crif Mellal yekkat-d deg-s s waṭas, ladɣa tineggura-yakini, akked iɣenni, d tagnit anda Mass Murad Mazar, s yisem-is d aselway n tfidiṛalit-akini, yefka la médaille i Crif Mellal, u diɣenni iɛeyyen-it neɣ yefka-yas isem n l'ambassadeur n tfidiṛalit-akini, donc de lutte contre la corruption dans le sport. D wagi d asali ameqqran amezwaru i yeɛnan JSK, akked iɣenni llan, akken teẓram, leqdic neɣ le mini-stage n terbaɛt n ddabex uḍar la JSK di Tegzirt ad yessali ass-akini, wa d-kecmen ileɛɛaben n la JSK ar daki ar Tizi Uzzu akken ad heggin timlilit-nsen akked le MCO ass n 20 yebrir agi n waggur-agi deg nella, dakini di temdint n Tizi Uzzu deg unnar umenzu n novembre ɣef lewhi n 4 n tmeddit, bla ccek imi ara fakent les matchs akkit, imir ad rzun. U akken teẓram diɣenni, Crif Mellal yenna-d belli akeččum ɣer unnar umenzu n novembre ad yili baṭel, ur ttxelliṣen ara les supporters imi ara ruḥen ad nezhen timlilit-akini. Donc, timlilit baṭel, mačči d lbaṭel. Voilà, ihi, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ di ṣṣbeḥit-akini. Akka tsellem-d imahat i ṣṣut les vuvuzela neɣ amek i s-qqaren. Amek i s-qqaren, ḥaya, yewqeɛ tuɛyiḍ dakini, ad s-tiniḍ d lɛid. Ncallah d lɛid, ncallah ad tɛeddi tikli-akini akken iwata daki di temdint n Tizi Uzzu. D waki i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-id-sekneɣ akka nṣawwer temdint n Tizi Uzzu, ad tt-id-twalim tura. Donc, kulci yettɛedday akken iwata, ncallah kulci ad iɛeddi lxir dakini temdint n Tizi Uzzu, akken i d-nettmenni diɣenni ad yili di temdinin nniḍen n tmurt n Lezzayer, ladɣa di temdint n Lezzayer, Lezzayer anda imahat yella uqelleq imi i tikkelt tamezwarut la police ar dinna bac ad d-teḥḍer neɣ ad texdem ayen nniḍen ur neẓri ara. Ncallah ḥaca lxir ara yilin, d ayen d-nettmenni, nwala aṭas n les vidéos d-yeffɣen ɣef waya. Ncallah kulci ad iɛeddi akken iwata. Tamurt-nneɣ ilaq ad nḥareb fell-as, ilaq ad tili akken ilaq. D waki ihi i bɣiɣ ad t-id-awiɣ di tṣebḥit-akini. Ad ken-id-mlileɣ, ad nernu akka 5 dqayeq neɣ 10 dqayeq ma tebɣam ad d-tessiwlem. Umbeɛd ad nuɣal tameddit s usrid akked tṣawart tikli imi ara d-tili daki di temdint n Tizi Uzzu. Ihi akka newweḍ-d ar taggara n srid akkin, direct akkin n tṣebḥit seg Tizi Uzzu. Ad nuɣal tameddit, imi ara d-tili tikli, neɣ imi ara d-tili, mbeɛd imi ara d-tili, ladɣa ɣef 6 tmeddit, akked diɣenni yezmer lḥal ad yuɣal ɣef 9 tmeddit, ad d-nawi kra n yisallen i tuzzumt ɣef tudert-nneɣ akkin di temdint n Tizi Uzzu. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, tameddit, akken ma yebɣa Rebbi, ad